Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Karbi Student Association atum pen Diphu ahithi along armu chejengsi chesongpon. Bangso kachesongpon lake Article 244A pachun serak nangji, keche aso aphan longle patta ingthan nangji, voter list keche aso aphan ingthan-et nangji, keche aso aphan trading license ingthan nangji pu heihui akemang pen KSA methang asai hem Rongnihang pen pangchengponsi Diphu ahithi along kachesong par-ompon. Karbi Lo Charli Asong pen patirpiponsi Diphu ahithi along nelitum armu kachejeng doji. Labangso kachesong, labangso armu kachejeng kopi apotsi ilitum ingthum thu nangkok ma puthot, kopi apotsi puthot itum kachesong amede ingthum thu nangkok ma pulotangte, langdam-et pulotangte ilitum aphan aphong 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 sorkar kechongthui. Halabangso kechongthui along tame ilitum Karbi kilu kelom arat atum abatai tin tame ludubom ludunbom ingsamdunri ingsamdunri. Lasi non kevangjilang arni ta ilitum Karbi arat atum ning isivet, kengkam isivet chejorpon pera. Itum jongsi ning isivet do thekthe pulotangte non kedobom a-government atum penang an bidi kanglim pen inglong aso atum aphan nangkeberji aphan bor-ipik. Lasi ilitum ove kimi pen chenglok sarpi sarpi do-an lapen Karbi arat do-an ilitum cherok tokte lapen ilitum aphan jongsi ipengvet dode pulotangte non kedobom a-government atum ke ilitum aphan idong thipji. Lasi pini labangso kachesong nelitum methang jongjung aphan kali lapen kachesong chepajoi ta kali, ilitum India aron along ketok pidak, itum ajak dingklum kemang Article 244A tame ningkan phlikep soselo itum Karbi Anglong arat atum kachesong. Central government punon, state government punon, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen punon thang initiative en-e lapen asap sowet ajat angthek ta keklang itum thekdam longle Article 244A pachunji aphan. Lapen ilitum Bharat kachari alo along masi tok-anglo, ilitum aphan akiraipi, ilitum aphan inglong aso ajakong Sixth Schedule. Sixth Schedule atengsi ilitum Karbi Anglong mate Dima Hasao atum kedo kethak inglong, longle aron punon methang kaprek customary law punon kachepangtangji aphan penang an itum Sixth Schedule along ajakong kipi do. Bonta me Bharat kachari aron along itum Sixth Schedule nangtokpik tekang ang tame non aphong election ahut ilitum a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke along along amei along kaningje dam je inglong aso kalidet atum aphan tame patta piponpo. Inglong aso kalidet atum aphan tame trading license piponpo. Pulotangte kopi a-Sixth Schedule lo lake? Itum aphan nangkelangrem ma, ma Indian a-constitution aphan labangso a-government atum honor pi ingtungtedet ma? Athe labangso Sixth Schedule, labangso Indian a-constitution mate tok pakejoi chot ma? Arjumeme alam. Itum aphan ijakong i-anvan nangthikpidet tame halaso i-anvan bang aphansi katirva thu pulotangte itum mo kevangjilang arni ke kopilo kechopo, konatlo kedampo, konatlo kedopo, charjumeme alam. Lasi patta bang aso aphan kipiji pulote ke Karbi Lo Charli Asong pen ke chekhodunde. Trading license ta inglong aso kalidet atum aphan kipiji pu ke Karbi Lo Charli Asong pen chekhodunde. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council apharman itum separate electoral roll selamvek nangji. Kedamtang penang asong atum chesonglo, halabangso kachesong chunpo dokdok, puthot chunponpedet, kopi apot chunponpedet, charjumeme alam. Kopi apot chunponpedet, itum Assam government itum Guwahati High Court pen lam paklang-er aphi kopi apot pachun thekthedet, charjumeme alam. Lasi halai akemang penang an do, lasi halaso akemang pen itum pini puthot dak Diphu ahithi along tame labangso akachesong abang itum la-ansi ahol kipiji aphansi kadokave arat aphan chophaponsi itum labangso akachesong mede puthot ingthurpon thulo. Aso atum isivet a-platform nangdo nangji pu ke abidi ke KSA pen pu alam kali, kaprek kaprek asong kabor-ipik lo mane. Tibon tame itum langdam sinang, 2013 aningkan Karbi Anglong ta hemprek nangji, Telangana aphan hemprek pidetlo pu pen Karbi arat chingrumlo. Karbi arat chingrumsi halabangso ahut itum kengkam isivet, isi angtong isivet pen itum hemprek hangnang pusi halabangso ahut Joint Action Committee for Autonomous State, JACAS pu amahang patheklo. JACAS amahang patheklo, halabangso 2013 July Revolution ahut la-ansi ilitum a-movement kangtanglo, central government pensi itum aphan talks aphan nangkehang, batai thomlo central government along talks kedam. Tibon sitame akechokche ke ilitum methang alongsi do. Halabangso 2013 July Revolution ahut JACAS amahang thekdet, JACAS pen batai thom tripartite talk damdet tame, itum Karbi akhai, itum akhai atum kachinghon pangthek chepaklang thekthe amatsi puthot UMAS nipai amahang theklo. UMAS ke komatlo pulotangte, UMAS ta isi Hemprek kehang asong. Ante kopi apotsi halabangso 2013 ahut UMAS pen JACAS atum isivet to thekthedet? Halabangso ahut ilitum UMAS amahang pathekthe ra, JACAS along le itum ipengvet, isivet, kengkam isivet, kam klem unte pini arni 2013-14 ahutsi itum isi accord, mesen accord si toklongji pusi matha. Bonta me 2013 ahut ta la-an sose a-movement kangtang dolo, ilitum Karbi akhai atum paphlutdun. Lasi aphong aphong kepaphlut, ilitum imek hini pensi theklongbomlo, lasi non apor ke paphuk nangnelo. La non itum Karbi Lo Charli Asong pen le chesong chot pu alam kali, kadokave asong tame dak nangchepatedun me, nangdun me, nang-support-dun me. Netum det apharman si netum chesongji aphan kali. Lasi abidi ke itum aphong aphong kachesong tame, kengkam isivet chejor nang, kengkam isivet pen kam klem nang, itum aphong aphong tame itum hang taramlo. 2013 ahut ta hanglo, non puthot ta neli choningri ingtunglo, itum isivet dode pulotangte itum khei chinghon thekthe. Duar Amla constituency along kedamtang Vosik niphai nerkep arni vote kejok along hur chodut pen non malom APHLC klembang atum aphan hem kangsam along kebeng ajok APHLC atum Nijang Karbi Anglong ahempi DC asai hem along kachesongpon. Kesung kepho atum aphan aron ateng pen akejoi advocate long nangji aron do. Lake Assam State Legal Service Authority pen aron do. APHLC tiri asong japi atum pen pachinipon. Athe nangkanghoipi atum ta aron re pensi nangkanghoipi. Jongsi pajokje pulotangte akangtui angdeng chesongponji lapen netum asong long 27 constituency pen nangchesongji athe kejok kelongji aphan ke chesong nangkokpo. Non arve kejang sikchet ahut netum aphan police lapen advocate atum chelangpet pen inut pen sika 560 nangkehang ke netum ipok aphan kacholana mate sailok keklempo mate ingnar pen tong kachepatu nangpo. Bang throksi akesung atum aphan akejoi pen advocate nangpi nangji, nangpipe pulotangte aron amatsi damde. Lapen halaso arni ke party alam pupe pusi ningjepon. Bonta non ke APHLC atum aphansi nangpangthek apot nelitum long 27 constituency penta chesongpo lapen jongsi pajokje pulotangte akangtui anta chesongponji pusi APHLC asong japo song japi atum pen ningjepon. Keduk kesung kelak heme jangre sarpi buri sarbura lapen ke oso chebachot lapen oso apok arlo, oso pregnant penap ne penapdik ne oso mahang thekpo alangli ta ahem asor aphan lapusonsi 500 chevansi ladak court along kevanglo. Bonsitame alanglitum labangso atangka ke keram keram pen. Anke mo jongsi laso atangka keram pen ako latum chituthu un-edet ponte ako lata mane ke case pilipo. Kalang ma kali rat atum? Lahenlo, lasi ahok alam ladak than pachiniponji, lahenlo, lake information booklet. Labang ke Access to Justice for All Assam State Legal Service Authority. District Legal Service Authority, DLSA pu office, Diphu Court along ta DLSA office do. Dak Hamren ta DLSA office do. Anta nelitum abang DLSA office along nelitum patumidik vanglo, alangliphan arjulo, free advocate pinangpo. Athe free advocate pulote akejoi advocate. Ladak ke hiki aduli ta hanghepin pen akejoi advocate longji. Aron do, labangso aron rat det aphan pachiniji, nelitum Women Wing, Karbi Anglong East West Dima Hasao, risomar okorjang sarmar sarpimar, APHLC lapen songjapo songjapi lapen rat det aphan pachiniji. Lake APHLC tame, BJP atum le pho tame, ASDC atum le pho tame, Congress le pho tame, Karbi tangte Karbi. Lasi APHLC atum pensi leading part enponpo, itum aphan nangkerap aron pen itum aphan ladak justice itum aphan tangka itum hiki aduli pijokplot pensi mane ke kesung det abang aphan sitame ladak akejoi pen jail pen sitame joklongji aron do. Lasi bangso aron ilitum labang kachini kejakong pu akehai J I Kathar sir ilitum aphan ethanbom. Lasi ilitum bangso aron kachini ke ilitum kenangsot, lasi ilitum kadokave ta chepachiniponang lapen habit haram ingnar ingphat inglit lapuson kechek lapen patumidik alom ke Duar Amla malom malam Karbi atum aphan ingnar sakbop puta mo tovar nang-arjulong atlilo. Lasi lahai sarpi sarbura atum tangka chevan thekthe, lasi alanglitum konat pensi tangka kepiji ma? Lasi ahokpet pen nelitum Central Women Wing, reference enponlo. Lapen ke court aphan ta neli choningrilo, neli, upon perusal of the case record, neli thangta haladak complainant atum ba victim atum, alanglitum kipu ke polling station ta areng hu solo pusi pu, polling officer ta areng hu solo pusi pu. La polling officer areng hu keso alamthe pen chot ke chokche, alangli medically proof alak chepaklang thek nangji, medical report attach nangji, labangso ne, hadak case record kaperuse along abangke neli longle. Sitame case diary, police case diary abangke lake confidential, nelitum langdun longle, lasi Honorable Court aphan neli choningrilo je, case diary abang nanglitum lang pame tha, case diary along jongsi, police atum pen hala areng hu keso, medical report attach dun pulote labang pulote nelitum grievous hurt pu kroi unji. Sitame, jongsi ave pulote ke normal hurt choji. So normal hurt pulote la-an serious offence kali. Lasi lake wrong allegation. Lapen ke adunthu dothulang. Neli argument ke place abang lapulo, alanglitum FIR ke lodge lake tarik 8 arni. Polling arni, la polling day arni. Polling day arni. Laso arni amatsi, complainant ke komatlo, SI of Police Abhilash Bora. Alangli meta sector officer lo, alangli meta hadaksi dolo. Te, offence abang jongsi cognizable offence. Cognizable, non-cognizable offence hini category do. Cognizable offence pu alanglitum dak amatsi arrest un. Sitame alanglitum tarik 8 arni arrest resi tarik 13 pen tarik 16 arni si ka-arrest. Arrest. Pi apotsi jongsi offence abang la-an serious pulote alanglitum laso arni arrest lo. So, my client, Miji Ingti, Rajiv Tokbi, Omphu Teronpi alias Terangpi, Hetsing Tisso, Birson Teron, Renson Senar are totally innocent. False allegations have been made against them. Alanglitum thang involvement ave ladak. Lasi, court penta langponlo alanglitum against prima facie evidence thangta thekpon longle. Lapen ke at this point of time, hala police atum investigation apart abang alanglitum aphan kadorkar avelo pusi puponlo, lasi alanglitum aphan bail grant lo. Non abang bail grant lo di? Bail grant lo. Mane laso bail abang nangsi move pilo? Bail ke nelisi move pilo, nelisi apply pilo, police case diary call lo, police case diary pen neli bail hearing dodunlo. Ahormu abang Sessions Court an damnangji pulo, Sessions Court damdesi, JMFC Court pensi bail pipondetlo. Athe hala Sessions a-case along a-trial kedoji a-sections abang, labang ke attract thudetlo. Athe halaso a-injury, grievous injury abang avedet ajoinelo. Cholo, parlo, nangli klardak pen than pachini thai ko. Lapen ke neli kadokave aphan ta choningri pon ingtung, neliphan neli la-an arni kekom arni angbong pen alanglitum aphan pajok pidunlo. Alanglitum aphan neli tame atumi neli methang hem asor ta keso. Sitame neli Diphu pen ajo vangsi, ajo bang throk abangphu atum aphan pakre nerkep, 48 ta bail bond neli ketok. Tove jopangthang, baji 1 ra achitim an, pada aphrang baji 5 pen ketok an. Alanglitum aphan neli kemathasi, labangso asai keklem pilo. Lapen ke neliphan lapuson poisa nangkehang pu alam keklang neli tengneng tungduklo. Lapen ke neli methang mata pini media thengno neli klardak pen ningjelo, lapuson le neliphan alam koi vangbom pulote neli lapuson a-case en-un-edetlo. Choro parlo. Nanglitum kedamtang Duar Amla ahavar along nangtum lo kejok ardi system kangputhak aputhak nangtum rong arat aphan kachenek kaholo la police duraka atum nangtum methang methang jongjong donrap aphan pini dak police duraka atum nang arrest etlo. Laso aputhak nangtum aphan pini police duraka atum nangtum poisa pine kehang nangkedemand ason do ma? Dolo sir. Si pathen. Kopi pisi nangpu latum thari tha? Poisa bang 50,000 bang sisi ho jokpo pule ha. Labang ke dak Baithalangso athana OC pen dong kepu ma mate dak Duar Amla outpost pen dong kepulo? Dak Duar Amla outpost pensi pu. Duar Amla outpost pensi pu di. Tangte nangtum la-an rat kesung aputhak nangtum ko-anat pensi labangso atangka kipi unji ajakong do ma nangtum? Nelitum ke avelo, nihok pen ta long thai avelo. Barikha season cholong thai ave, choram thai ave. La nangtum bang ko-an si dak non police bureau atum nangtum methang methang jongjong nangli hem asor lo lapen danglok rong isi rup isi pen bang an pensi non police bureau atum ke-arrest lo? Bang throksi. Bang throksi. Bang throksi rat aphan nangpajokpo lapen 50,000 nangpi nangpo? Inut pen. Inut pen. Inut pen. Komat si nangtum dak bang an do nangtum hem asor lapen methang methang jongjong methang donrap abang pu do ma? Kaprek kaprek atum. Do. Ingke hem asor do. Omphu Teron pen thuno. Koson ha? Omphu Teron. Omphu. Omphu Teronpi. Omphu Teronpi aphan ne bek check lo? Ne pi dak si do. Dak si dolo di. Omphu Teronpi aphan nangpajokpo, 50,000 bang inut puno? Oh, lapulo. La police durok atum si nangpulo? Oh. Oh, oh, oh. Suri phongkep ano yang ke nanglopo. Lake Duar Amla outpost. Ni sia biti. Baba. Oh. Neli sopo abang. Nangli sopo abang di. Kopi arni kopi ajo si labangso nangli sopo aphan ke-arrest ilong ba? Jo abang ke Hombar anong ve ba. Hombar anong ve. La seal stamping bodet aputhak si alangphan ke-arrest ma, mat kopine a-case do ma? Ave, laso pen lo. Laso pen lo. Si bang. Oh, nangli ahin pen labangso kesung aputhak nangli ahin kopi, nangli akong pen kopi. Kesung aputhak labang kesung kesungpiklo. Athe hala nangkanghoidun ta aron re pensi nanghoipidetlo. La apotsi non abang ke Karbi Anglong angkang constituency ko-an ma kedo. Lake nelitum asong, non ke nelitum asong APHLC aphansi nangpangtheklo apotsi nelitum 26 constituency APHLC a-committee ko-an ma kedo abang ke kevangjilang, lasonthot jongsi nangpasiksak bom, nangpasung bom pulo tangte laso akachesong abang ke ladak Hamren anvet kejutkok ke lake. Lake akangtui ta dam nangkokji, lapen latum aphan la non kachenep abangphu bang throk do pu, laso bang throk abangphu atum aphan ke dak pen release vek nangpo. Jongsi release le pulo tangte lake mo pen neli pulo je ladak la Hamren a-constituency, Duar Amla constituency chot kali, 26 constituency abangphu si dak vangpo, daksi nangchesongpo. Kali pulo tangte pilo la-an kachesong ave pulo tangte akesung ta jokjedetji. Athe akesung ke mo pen kadokave ta chethan rintilo arong asor mata. Kopilo non barikha chala apor di arve si chepachongji ma, ingnar pen tong chepachongji ma, mante hajira tong chodunji ma, emethang kechoji aphan ta apo, chepangkrang mo ave pulo tangte la non police atum, advocate atum, kadokave atum chelang pen inut inut abangphu aphan la-an la-an tangka kehang, suri phokep nangtho, ko-an nangtho pu kehang abang ke labang ke chokche. La apotsi non ladak Hamren a-court along DC do. Di laso DC abangphu sitame non laso kachesong ahongjai pen angtong nangchinidun pen laso abangphu abangphi atum aphan, kejang abangphu abangphi atum aphan ka-release aphan ke advocate free pen akejoi pen nangpi nangji pusi neli pudamji. Kali pulo Vosik niphai 26 arni Phonghidi ahavar arlo APHLC cheroktok amei kangni pon along Kong Rongpi ahin pen nangkepachinidun ateng ke kosonsi khei longri chepajokji ma pu lapen Phonghidi ahavar ke non ephrang MP election kevang ke APHLC asongsi pangtangdunpo. Lapen ahavar tin ta Kong Rongpi humri dam-etji lapen ajahak atum ke APHLC aphan lapen Sixth Schedule pu kachinine atum ta do tahai. Lasi arong tin ta humri damji pusi nangpachinidun. Lapen halapu Duar Amla constituency along raikom saikhi atum APHLC klembangphu atum aphan aron re pen kenep kebeng atum aphan prapjin pen lo nangji lapen ke lole pulo tangte akaprek asai tame dengpon nangkokpo pusi nangpachinidun. Pini dak Phonghidi keche aso alam pen lo pulo tangte Sampathar pulo hedi. Take Karbi alam pen lake Phonghidi, Phonghidi, Sampathar pulo, Phonghidi la Ronghang arong, Sar-ik Ronghang arong lo. Nelitum isi cheroktok amei kebi pon lake lahelo. Nelitum non kevangji, ephrang kevangji election aphan kopi kosonsi itum prepare pon nangji ma, kopi kosonsi kechesik pon nangji ma, aputhaksi nelitum pini bangso cheroktok amei doponlo. Itumsi ke-ong. Lasi pini pen abang ke itum cheroktok amei kebi pon abang lahelo. Nelitum pupu pen nelitum chehangsi khei kesunglo, lapen ke khei kevirlo, itum along kesung nangletanglo pu alam nelitum chingki chethan ponsi pini ke-ongdung dak Phonghidi arat atum, Sampathar arat atum pini chetongsi chingki chingvailo. Parnsi het jong Duar Amla along nanglitum APHLC klembangphu atum aphan raikom saikhi mate police atum kenep lap, laso aputhak nanglitum pisi puji? Lake nelitum pini ke-ongdung Karbi solangdo arat aphan tame itum chiningrilo. Labangso kesung along ke itum Karbi akhei pu-an ke party chelangle pin pen itum halabangso kesung along ke itum cherap chetodun nangji lapen itum All Party Hill Leader Conference mate APHLC atum Karbi Anglong atok anu kedo-an APHLC ta pini ladak Phonghidi mate dak Sampathar a-PS atum le kaningje chot pu kalilo. Lapen nelitum hoi ta ningjelo je lake. Kadokave APHLC atum ningjelo le. Latum aphan aron ri pen kenep, aron ri pen kebeng, aron ri pen kesung kipi apot lake alanglitum aphan ke Prapjin pen jongsi alanglitum aphan lole pulo tangte, nelitum ke pilo pulo tangte, akaprek asai tame nelitum ke dengpon nangkokji, lapen dengponji nelitum ke. Athe alanglitum ta apiso aso do. Alangtum ke cholongle ke junongle, ko-an lone, apiso osomar ke chiru hang jo hang hai. Dei, lake pini, alanglitum kesung, alanglitum si kesung pu kalilo. Itum khei si kesunglo, Karbi hijan si kesunglo pu amen pen, nelitum ningduklo, lapen alangtum, alanglitum adim an ta Lakha 11 Langpher constituency keparlo CPIML atum pen cheroktok amei kangni pon. Vosik niphai 28 arni Bahuni Adorsho Klirdap Club along CPIML atum pen cheroktok amei kangni pon along mei chepahemphu pon lake Longkiram Tokbi lapen mei along alohi aman pen kachetongdun lake abarim EM Robi Kumar Phangcho lapen Karbi Anglong District Committee Ronjit Kramsa chetongdun. Labangso amei along kachetongdun lake Bokolia District Committee lapen Diphu District Committee. Lapen Robi Kumar Phangcho nangkepachinidun ateng ke non kevangji MP election ahut ke BJP lapen Congress atum aphan keparemji aphan jongsi regional party lapen Hemprek kehang asong pen chingrumji pulo tangte nelitum CPIML atum ta chekroidunpo pusi nangpachinidun. In Karbi Anglong Autonomous Council labangso kilik tangdet pen aphi CPIML Liberation ahin pen puthot nelitum tarik 21 June arni Diphu along party office alongsi, Hills Party Committee office alongsi candidate kedo-an lapente election agent lapente party ahin pen nelitum bangso election assessment lapente bangso experience aputhak nelitum chingki chingvai pon kedo. Labangso chingki chingvai pondet pen aphi nelitum ako puthot tarik 25 Hamren Division mate West Karbi Anglong along ke Dongkamukam alongsi nelitum 25 June arni labangso meeting, joint extended meeting kedo pon. Bangso